Wahai rembulan yang bundar, jenguklah jendela kekasihku. Ia tidur sendirian, hanya berteman hati yang rindu. Rambut kekasihku sangat indah dan panjang. Katanya, rambut itu untuk menjerat hatiku. Pohon cemara dari jauh membayangkan panjang rambutnya. Maka aku pun kangen kekasihku. Amat sayang mencuci bajuku, karena telah melekat air mata kekasihku. Aku bilang pada bujangku, tak usah memanjat pepaya, aku sendiri akan memanjatnya. Akan kupilih yang paling ranum dan tua, lalu kucuci sendiri dan kumasukkan ke dalam tas lakan hijau. Kemudian akan kuantar ke rumah kekasihku, supaya ia sembuh dari sakitnya. Aku harus mengendarai sepeda hati-hati, menghindari jalan becek, mematuhi aturan lalu lintas, sebab yang kupakai sepeda kekasihku. Rok hijau kekasihku seperti kulit dari dagingnya. Kami tak pernah membosaninya, karena ia penuh kenang-kenangan. Karena sekolah kami belum selesai, kami berdua belum dikawinkan. Tetapi di dalam jiwa, anak cucu kami sudah banyak. Pacarku gemar mendengar aku mendongeng. Dalam mendongeng selalu kusindirkan bahwa aku sangat mencintainya. Batu kali di tempat terik matahari, betapa panasnya. Ketika malam kembali membenam, kali pun tenteram. Bulannya sejuk dan air bernyanyi tiada henti. Jika kita marah pada kekasih, selamanya tak bisa lama. Di bawah pohon sawu, di atas bangku panjang, di bawah langit biru, di atas bumi kelabu, istirahatlah dua buah hati rindu. Kepada sebuah awan lewat aku berkata, engkaulah sutra yang kembara, bulu domba lembut putih rupa. Wahai, lindungilah matahari bagai bara, karena kekasihku sedang berjalan, kembali pulang dari sekolahnya. Tuhan, aku telah bertobat. Aku telah merasakan apakah neraka itu, sebab kemarin pacarku menangis di hadapanku. Lebih baik aku makan nanti saja. Sekarang memperbaiki sepeda rusak kekasihku. Adalah dua burung bersama membuat sarang. Kami berdua serupa burung, terbang tanpa sarang. Gelisahmu adalah gelisahku. Berjalan kita bergandengan dalam hidup yang nyata dan kita cintai. Lama kita saling bertatap mata dan makin mengerti, tak lagi bisa dipisahkan. Engkau adalah peniti yang telah disematkan. Aku adalah kapal yang telah berlabuh dan ditambatkan. Kita berdua adalah lava yang tak bisa lagi diuraikan. Cinta kita berdua adalah istana dari porselen. Angin telah membawa kedamaian, membelitkan kita dalam pelukan. Bumi telah memberi kekuatan, karena kita telah melangkah dengan ketegasan. Uraiku, hati kita berdua adalah pelangi selusin warna. Burung
Udara putih dan jingga terbang ke sarangnya. Dua badan satu jiwa, rumput hijau penghidupan. Kekasihku sangat payah. Setelah bersamaku menyusuri kota, sekarang tidur nyenyak melepas lelah dalam bahagia dan mimpi. Sebab itu, wahai ayam jantan, janganlah berkokok terlalu pagi. Janganlah jauh bagai bulan hanya bisa dipandang. Jadilah angin membelai rambutku, dan kita nanti akan selalu berjamahan. Kekasihku seperti burung murai, suaranya merdu, matanya kaca, hatinya biru. Kekasihku seperti burung murai, bersarang indah di dalam hati. Bunga gugur di atas nyawa yang gugur, gugurlah semua yang bersamanya, kekasihku. Bunga gugur di atas tempatku terkubur, gugurlah segala hal ikhwal antara kita. Baiklah kita ikhlaskan saja, tiada janjikan jumpa di sorga, karena di sorga tiada kita kan perlu asmara. Asmara cuma lahir di bumi, di mana segala berujung di tanah mati. Ia mengikuti hidup manusia, dan kalau hidup sendiri telah gugur, gugur pula ia bersama-sama. Ada tertinggal sedikit kenangan, tapi semata tiada lebih dari penipuan atau semacam pencegah bunuh diri. Mungkin ada pula kesedihan, itu baginya semacam harga atau kehormatan yang sebentar akan pula berantakan. Kekasihku, gugur ya gugur, semua gugur. Hidup, asmara, embun di bunga, yang kita ambil cuma yang berguna. Surat cinta. Kutulis surat ini kala hujan gerimis, bagai bunyi tambur yang gaib, dan angin mendesah, mengeluh dan mendesah. Wahai Dinarti, aku cinta kepadamu. Kutulis surat ini kala langit menangis, dan dua ekor belibis bercintaan dalam kolam, bagai dua anak nakal, jenaka dan manis, mengibaskan ekor serta menggetarkan bulu-bulunya. Wahai Dinarti, kupinang kau menjadi istriku. Kaki-kaki hujan yang runcing menyentuhkan ujungnya di bumi. Kaki-kaki cinta yang tegas bagai logam berat gemerlapan menempuh ke muka dan takkan kunjung diundurkan. Selusin malaikat telah turun di kala hujan gerimis di muka kaca jendela. Mereka berkaca dan mencuci rambutnya untuk ke pesta. Wahai Dinarti, dengan pakaian pengantin yang anggun, bunga-bunga serta keris keramat, aku ingin membimbingmu ke altar untuk dikawinkan. Aku melamarmu, kau tahu dari dulu, tiada lebih buruk dan tiada lebih baik dari yang lain. Penyair dari kehidupan sehari-hari, orang yang bermula dari kata, kata yang bermula dari kehidupan, pikir dan rasa. Semangat kehidupan yang kuat, bagai berjuta-juta jarum alit, menusuki kulit langit, kantong rejeki dan restu wingit. Lalu tumpahlah gerimis, angin dan cinta mendesah dalam gerimis.
semangat cintaku yang kuat, bagai 1000 tangan gaib, menyebarkan 1000 jaring, menyergap hatimu yang selalu tersenyum padaku. Engkau adalah putri duyung tawananku, putri duyung dengan suara merdu lembut bagai angin laut, mendesahlah bagiku. Angin mendesah, selalu mendesah dengan ratapnya yang merdu. Engkau adalah putri duyung, tergolek lemas, mengejap-ngejapkan matanya yang indah dalam jaringku. Wahai putri duyung, aku menjaringmu, aku melamarmu. Kutulis surat ini kala hujan gerimis, karena langit, gadis manja dan manis, menangis minta mainan. 2 anak lelaki nakal bersenda gurau dalam selokan, dan langit iri melihatnya. Wahai Diknarti, ku ingin dikau menjadi ibu anak-anakku. Serenada biru, alang-alang dan rumputan, bulan mabuk di atasnya. Alang-alang dan rumputan, angin membawa bau rambutnya. Mega putih selalu berubah rupa, membayangkan rupa yang datang derita. Ketika hujan datang, malamnya sudah tua. Angin sangat garang, dinginnya tak terkira. Aku bangkit dari tidurku dan menatap langit kelabu. Wahai, janganlah angin itu menyingkap selimut kekasihku. Kami duduk berdua di bangku halaman rumahnya. Pohon jambu di halaman itu berbuah dengan lebatnya, dan kami senang memandangnya. Angin yang lewat memainkan daun yang berguguran. Tiba-tiba ia bertanya, "Mengapa sebuah kancing bajumu lepas terbuka?" Aku hanya tertawa. Lalu ia sematkan dengan mesra sebuah peniti penutup bajuku. Sementara itu, aku bersihkan guguran bunga jambu yang mengotori rambutnya. Kakawin-kawin, aku datang padamu dengan pakaian pengantin. Ku jemput kau ke rumahmu dan ku bawa ke gereja. Aku datang padamu. Ku bawa ke langit beledu, fajar pertama kaum wanita, ku singkapkan padamu dengan perkasa. Maka hujan pun turun, karena hujan adalah rahmat, dan rahmat adalah bagi pengantin. Angin jantan yang deras menggosoki sekujur badan bumi, menyapu segala nasib yang malang. Pohon-pohonan membungkuk, bambu dan mahoni membungkuk, segala membungkuk bagi rahmat, dan rahmat hari ini adalah bagi pengantin. Aku datang padamu, dan hujan membersihkan jalanan. Ku ketuk pintu rumahmu, dan rahmat syarat dalam tanganku. Kau gemetar menungguku dengan baju pengantin hijau dan sanggulmu penuh bunga. Permata-permata yang gemerlapan di tubuhmu, bagai hatimu yang berdebar-debar gemerlapan, menunggu kedatanganku. Kangen, kau tak akan mengerti bagaimana kesepianku menghadapi kemerdekaan tanpa cinta. Kau tak akan mengerti segala lukaku, karena cinta telah sembunyikan pisaunya. Membayang wajahmu adalah siksa.
Kesepian adalah ketakutan dalam kelumpuhan. Engkau telah menjadi racun bagi darahku. Apabila aku dalam kangen dan sepi, itulah berarti aku tunggu tanpa api. Surat kepada Bunda tentang calon menantunya. Mama yang tercinta, akhirnya kutemukan juga jodohku. Seseorang yang bagai kau, sederhana dalam tingkah dan bicara, serta sangat menyayangimu. Terpupuslah sudah masa-masa sepiku. Hendaknya berhenti gemetar rusuh hatimu yang baik itu, yang selalu mencintaiku. Karena kapal yang berlayar telah berlabuh dan ditambatkan, dan sepatu yang berat serta nakal yang dulu biasa menempuh jalan-jalan yang mengkhawatirkan dalam hidup lelaki yang kasar dan sengsara, kini telah aku lepaskan dan berganti dengan sandal rumah yang tentram, jinak, dan sederhana. Mama, burung dara jantan yang nakal, yang sejak dulu kau piara, kini terbang dan telah menemu jodohnya. Ia telah meninggalkan kandang yang kau buatkan, dan tiada akan pulang buat selama-lamanya. Ibuku, aku telah menemukan jodohku. Janganlah kau cemburu. Hendaknya hatimu yang baik itu mengerti. Pada waktunya, aku mesti kau lepaskan pergi. Begitu kata alam, begitu kau mengerti. Bagai dulu bundamu melepas kau kawin dengan ayahku, dan bagai bunda ayahku melepaskannya untuk mengawinimu. Tentu sangatlah berat, tetapi itu harus mama. Dan akhirnya tak akan begitu berat apabila telah dimengerti, apabila telah disadari. Hari Sabtu yang akan datang, aku akan membawanya kepadamu. Ciumlah kedua pipinya, berilah tanda salib di dahinya, dan panggillah ia dengan kata anakku. Bila malam telah datang, kisahkan padanya riwayat para leluhur kita yang pertama dan perkasa, dan biarkan ia nanti tidur di sampingmu. Ia pun anakmu. Sekali waktu nanti ia akan melahirkan cucu-cucumu. Mereka akan sehat-sehat dan lucu-lucu, dan kepada mereka ibunya akan bercerita riwayat yang baik tentang nenek mereka, bunda bapak mereka. Ciuman abadi dari anak lelakimu yang jauh, Willy. Sajak cinta ditulis pada usia 57. Setiap ruang yang tertutup akan retak karena mengandung waktu yang selalu mengimbangi, dan akhirnya akan meledak bila tenaga waktu terus terhadang. Cintaku kepadamu Juwitaku ikhlas dan sebenarnya ia terjadi sendiri. Aku tak tahu kenapa. Aku sekedar menyadari bahwa ternyata ia ada. Cintaku kepadamu Juwitaku kemudian meruang dan mewaktu dalam hidupku yang sekedar instan. Ruang cinta aku berdayakan, tapi waktunya lepas dari jangkauan. Sekarang aku menyadari usia cinta lebih panjang dari usia percintaan.
khazanah budaya percintaan, pacaran, perpisahan, perkawinan tak bisa merumuskan tenaga waktu dari cinta. Dan kini syairku ini, apakah mungkin merumuskan cintaku kepadamu? Syair bermula dari kata, dan kata-kata dalam syair juga meruang dan mewaktu. Lepas dari kamus, lepas dari sejarah, lepas dari daya korupsi manusia. Demikianlah maka syairku ini berani mewakili cintaku kepadamu. Juwitaku, belum pernah aku puas menciumi kamu. Kamu bagaikan buku yang tak pernah tamat aku baca. Kamu adalah lumut di dalam tempurung kepalaku. Kamu tidak sempurna, gampang sakit perut, gampang sakit kepala, dan temperamenmu sering tinggi. Kamu sulit menghadapi diri sendiri, dan di balik keanggunan dan keluasanmu, kamu takut pada dunia. Juwitaku, lepas dari kotak-kotak analisa, cintaku kepadamu ternyata ada. Kamu tidak molek, tetapi cantik dan juwita. Jelas tidak imakulata, tetapi menjadi mitos di dalam kalbuku. Sampai di sini, aku akhiri renungan cintaku kepadamu. Kalau dituruti, toh tak akan ada akhirnya. Dengan ikhlas, aku persembahkan kepadamu. Cintaku kepadamu telah mewaktu. Syair ini juga akan mewaktu. Yang jelas, usianya akan lebih panjang dari usiaku dan usiamu. Barangkali karena bulan menyebarkan aroma berahi dari tubuhnya, yang lalu melekat di daun-daun pohon tanjung yang gemeteran. Seekor kucing jantan mengerang dengan suara ajaib, mengucapkan puisi yang tak bisa ia tuliskan. Dan, aku meraih sukmamu yang jauh dari jangkauanku. Aku tulis saja cintaku ini, karena tak bisa kubisikkan kepadamu. Rindu mengarungi Senin, Selasa, Rabu, dan seluruh minggu, menetas bagaikan air liur langit yang menjadi bintang-bintang. Kristal-kristal harapan dan keinginan berkilat-kilat hanyut di air kali, membentur batu-batu yang tidur. Gairah kerja di siang hari, di malam hari menjadi gelora asmara, karena bintang-bintang, pohon tanjung, angin, dan serangga malam. Tubuhmu yang lelap tidur, terbaring di atas perahu layar, hanyut di langit, mengarungi angkasa raya.